Si Adam dohot si Hawa. 1 Musa bindu 1 sahat tu bindu 2. O uli ni porlak on, ise do huroha nampunasa? Ise maringan disi? Si Adam do dohot si Hawa. Tu nasida dipasahat Debata porlak i. Nasida do manggomgomi. Ah, ida ma balga ni holong ni roha ni Debata di jolma i. Jumolo hian disarihon Debata ingananna, dung pe i asa ditompa Debata jolma. Si Adam do parjolo ditompa. Jala asa unang lungunlungunan ibana, ditompa Debata ma si Hawa. Songon na longang be rohanasida na dua i di mulana dung rap nasida. Ai manigor diboto nasida mangkatai, masialusan, dohot masitungkaran pingkiran, so pola jolo diguruhon. Hata ni Debata pe diantusi do. Na ro do sipata Debata mangkatai dohot nasida. Ai songon anak dohot boru do nasida na dua i di Debata. Sahali ro ma Debata manopot si Adam laho pasahathon tu ibana porlak i dohot paboahon aturan tu ibana. Songon on do pandokna: Sipanganonmu do parbue ni hau angka na di porlak on. Holan parbue ni sangkap bona hau parbinotoan na denggan dohot na roa i, ndang jadi panganonmu. Ai mate do ho molo dipangan ho i. Dioloi si Adam do hata i, jala las ma rohana manjalo porlak i. Jala di na sahali didok ma mandok jolmana: Hita do hape raja di porlak on dohot nasa isina. Tole, beta jolo, tadalani jolo porlakta on. Asa taida manang dia di bagasan i. Ingot ma da, jadi do allangonta manang dia parbue ni hau i. Holan parbue ni hau parbinotoan na denggan dohot na roa i, na so jadi allangon, ninna Debata. Jadi borhat ma tutu nasida mandalani porlak na uli na pinasahat ni Debata ramotan nasida. Longang huhut las situtu rohanasida na dua i mandalani dohot paberengberengkon saluhut na tinompa ni Debata. Ai mamereng nasida tu siamun, tu hambirang, tu jolo manang tu pudi, holan na denggan na uli do diida nasida. Tole angka hau na balga, na timbo, na rugun, na marparbue na ramos, na tonggi jala na tabo, tung las situtu rohanasida. Diida nasida muse binanga na metmet dohot na balga di porlak i pabornokkon tano i. Asa tongtong denggan angka na tubu disi, gok aek na tio, na ias, na lambok. Godang diida nasida di aek i dengke na balga jala mokmohan manginsirinsir, jala megolegol di bagasan aek i. Diida nasida muse habang di awangawang i pidong angka na marragamragam. E, ida, ida! Aha do tahe adui, Adam? Songon na huting do i. Ndang tahe. Ai mabalga huma i huting, ninna si Hawa. Ah, ndang huting i, ninna si Adam. Babiat do goar ni i hubaen. Beta, laho ma hita tusi. Di na lam jonok nasida diida ma dua babiat laos songon i dua birubiru dohot dua hambing na jonok tusi. Dung i di lambungna antuasu, gompul, ursa, herek, bodat, hoda, lombu, horbo, gaja, hije, bedu, aili, babi, asu. Ndang hagoaran tahe ragam-ragam ni binatang-binatang na pungu disi. Longang situtu rohanasida. Ai saluhutna i rap marsonang-sonang mangalului hangoluanna be. Ndang marbadai, ndang masilatean, ndang masimusuan. O, ulina i, lehetna i, sonangna i. Ise do manjadihon angka hau, binanga, pidong, dengke dohot angka binatang-binatang na sai torop? Ise do manjadihon angka ombun dohot hajanghajangan? Ise do manjadihon angka ombun dohot hajanghajang na songon hae na hembang adui? Laos songon i panondang na mameop hatiuron i, i ma mataniari, bulan dohot angka bintang na marriburibu i. Songon na tarhatotong situtu si Hawa. Ndang diboto mangalusi sungkunsungkun i dohot angka sungkunsungkun na tubu di bagasan rohana. Alai anggo si Adam i diboto do i. Debata na sasada i do manjadihon saluhutna i. Ibana do pargogo na so hatudosan jala na sun pistar. Ibana do na paturehon saluhutna i. Asa sonang situtu jolma na tinompana i. O, holong ni rohana i. Marlas ni roha si Adam dohot si Hawa ganup ari mangingani porlak na uli i. Patut ma antong ninna roha. Ai so pola loja nasida nangkok tu dolok manang tuat tu rura mangalului na ringkot siap ari. Ndang hurangan di manang aha nasida di bagasan porlak i. Rade do mual na tio dohot sipanganon na tabo di nasida. Ndang dung marsak nasida disi. Ndang hea marsahit. Ndang mabiar di manang aha. Burju sude angka binatang-binatang i. Tung saluhutna do na di porlak i tau pasonangkon rohanasida. Alai apala na gumodang dihalashon rohanasida hajojonok ni amana. Ai ama situtu do Debata di nasida. Ari pesta na balga dietong nasida, ia ro Debata manopot nasida. Jala sai tinggil situtu pinggolnasida tumangihon hatana. Tung tagamon ma tadingkonon ni ama i nasida, nunga pola songon i dipataridahon Debata asi dohot holong ni rohana di nasida na dua i. Tung na so tarbahen do i. Tung tagamon ma paunsaton ni ama i nasida sian porlak na nilehonna i sian asi ni rohana. Tung na so tarbahen. Asal sai diingot nasida patik ni Debata na mandok: Ndang jadi panganonmu sian parbue ni hau parbinotoan na denggan dohot na roa. Hape apala patik na sasada i do dilaosi nasida. Jala marhitehite i diaithon nasida uhum ni Debata tu dirina. I ma sahatna.